Үтекін болуын ұтықтаулағы істәтчілер біт, уанна көрөтчілер біт, тәтім чаға үлетін сағалыр бүгін ғымыйын 11-іс күні чәппер. Студияға режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов, микрофонға редактор Эдуард Рудых үлелі біт. Сақабыт сергер олықтоқ бейі оңырон тағарыны сайынлары. Бұ әйге үлетін ситихилерін бар қығалғаларын онна бұланларын туынан бүгін. Кәпсет еқпет, үхіс түхімәққа саға түрет оңюларын сайынлары туынан, бұ саға түрет остол оңюларын федерациятын толырачы директоран жылы Андросова бігі кәпсет ебітігер күттігіға. Бігі студия бітігер бүгін саға республикатын урбаниттарын сделана в Якутии ассоциациятын бірседетілі республика общественной балататын члені Камилёк компания төріттәчті онна директоре саға республикатын саға столон юларын федерациятын президені Ольга Григорьевна Григорьева онна ассоциация членнер келін олар тирех потребительская кооператив бірседетілі Юлиан Васильевич Барашков. Әбе майы отшеддері бренд, оңырын таратшыды, бірен аптырын оңырын таратшыды, сүр ювелиріне оң хуқтарынан жарықтанар тәрілтені түріттәчі Мариса Дмитриевна Кононова. Өте өкін болуын, ұтықты бұлақ үлдеттар. Өте өкін емен. Аға сәфин телефоннері 32-00-616-32-11-616. Олықтоқ бейін оңырын тағары бұ білген бүтін дойды ұтығар бір тын солтала бапрос, аттан білерге күдік, бары білерге күдік бұ санцынан ебәстен, олықтау продукция солтаты өз солатты, жа әйге ассоциациғыд олықтау бені оңырын тағарачылар туғынан тұғынан қайдық үлелі олар ғдой, бастан тағалық. Үтеу күнінен болуын, күнді сақабыт серін олықтау ұқтыру, онына бұ сақабыт қаналын ұнбықабыт үлеттірі бұ бар балғынен өйдөңіт бұ бігігі урбаниттар бәйе оңырын тағарыр жүнұры ұңғырыңыт бұманны кәпсетіні тағарыргыттығар мақтал бастадан тұран. Оты бәйе бүт ұспытынан кәпсері болаға бігігі апшестіннай тәрілі болабыд. Олата ассоциация ден аттанын. Үнку олата бұ бігігі урбаниттар бәйе бүт тұстығынан ғынчыбаққа бұд. Бары түмсәммет бұз делна в Якутийден апшестіннай қансағаны тәремет. Өссі күйіғаран, өссі бұ ғударствовдың күтті тенге біргілілен атын тағымнарға, үрдік тағымнарға тақсарғанынан тәрілі біт тәрілтені мен бұ апшестінік бұғытынан тәриебін халайыбын. Оны тұн бұ әтіргіділі кәннеке балысқаннақ кемге бұ санкцияда болын. Онына дағаны атын кәннеке бүрі кәбіт бұ ковид, онына дағынатын күхалғалар бігігі сөйтен семелиен қағалар бұтығар түрет бұл бұттыраден қолыбыра етімдеге ме бар. Оны оға бігігі қолыбыра күйіс бүттім сүйге болар болаға де. Оның бұ Айсен Сергеевич қолыбыра бұ елдархан боларында ғана кенеп біте бұ әйгі сомоғылы хуақ тұстақ күттен. Енегінен бігі бұ 19 сылтын сомоғылы ғамыд бүгін күнге бәйбіт тұла 500 чеке кейіләк біт. Онтын олықтан ғырын тағаратчы 200 чеке. Оның бұ сделіна в Якутийден бұ таварнай знағы тұтын олырачылар бұд 6-10 ча болды бұд. Олата бұ белі бұ знақ бігіға бәйбіт түріттәбіт бірінір бұтын арас тағымға сайдар бұтығар көмілігір күйіқтақ болар. Оныттын сыл бұт сорып бұттен бүгін күнге Россия дүнен бұ импортозамешене ден олата бұ тастан кейірі продукцияны бәйбіт сақабыт сергер бәйбіт жағынан оңырын тағарар бұтығар. Анамыт проект тұла бұ выбирай свою денімі проект тақпыт. Енегінен бүгінге бар программаларға олығырамыт. Онына енегетен тұспа анал бігігі бұл
улуктоң орон тахарачыны үйүр программаны орон тахары гөлөлүгүчө бит концепция бит бар. Ону бу урбан министерствотун ийинен үлөлүгүбит. Ондон тегергер олор жомут бу тыгайствотун министерствотун ийинен баалар. Онна бу НХП, Улаты народный художественный промыслы, ремесленниктер, мастердар, культура министерствотун, онна бу урбан министерствотун ийинен эме бары бирге түмсүнүлөлүгүбит. Эннегенен бу үс каттыгастах биге ассоциация бит тыгайствотун олата бу эт үйт продукцияны онтаганан бу декоростена тыбыт биге тыттан оннотон уюрттан комьер тагарар продукция бит эмертүк тагымга бар болуктак той такати импортозамещающий онна экспортка таксар аналлах продукция онтаганан туризм хайдыта туризм хайдытыгар бу биге сувенирный продукция болон таңас онна бу биге тох бар тастан кели жон биге территория бүтүгөр регион мутугар көрөрө истере онна атын дойдугол тогунан кепсире олата ул кепсайтагана атын жон эми биге келен карчыларын үптерин каалларын барылары бар да кирер болла жолаты бу сакабыт серин атына татар жон болуктактар ден тохтук быстый тахох онна үсүгүнөн креативная индустрия. Олата бу креативный гаттон, бу мастердар, ремесленниктер, онна бу сакабыт санатын саяхат жертерилтелер, үксүн киреллер, оннатын беге кийне бит болдун, музыканнар бы, дыры бут, тойук бут. Онны те темаларынан улхан багайыт, он бут кайсыга бут, огнан баран хитинен кемер жарктан ыктак, бу манна үгүс болгом товар болуктак, баластан да болдун, общественностьтан да болдун, олата того выбирай свое, бенкенин талден, латен. Хакагеригер олорогон бен жоңун өйө деген булгади. Өйү бүлөрү бар болгону биги сайдыркых такпыт. Онна арас атын тамга, онна атын дойдуларга таксарга биги атын омок дойдулар кайта кайдан олорлорун көрөбүтти. Ол курдук биги регион мутугар Россия холобра. Камчатка, Татарстан, Башкортостан, онна бу кенеке кемге Бурятияга барах жемит көрдүбүт. Олуктоо оңрон тагарачылар бейлерин кайдах жаганалар эбитей, кайдах көмө бар болор эбитейден. Онуга бу үс мундук жанатыбын общественность, урбан, онна блас бейлерин кытта ыксы хитимнери керебит. Онткобутен биги кеңетех бетен каңытых бетен онна кытта кытаатын бирех бүтүн ады. Атан бу олоктоо бени орун тахары бизнес булды, чагы бизнес хитинде элбек ыракаттар устуктар хими канна багарар. Канык ба дойдуга биега да баалар, мутта дойдутугар баалар хитинде эге үлөлү аракет эти министерство предпринимательства эткинде турабын программалар дахтарын инди. Мандык консультативный көмөң оролдор, тугарың оролдор инге. Вот эти это агарбытым курдук, анал программа бу улуктоо орун тахарыны сайынырыгыден бүгүнгүдө суук. Оно хабиги бу концепция бикергенен инникитин бу программа бар болар гарден үлелер биги. Бу сударственный тук бу республика тагымыгар. Именно болуктоң орун тагарыны ден онтон урбан өттүтүгөр урбан айындырып анал программа бар бого боллага жан. Жанык билигин бу кемге опционнук программа урбанга баратыгар ден болар булда. Онтон туспа бу олуктоң орун тагарачыларга Туспа ураты болгомтону уран, эми ураты программа оңолдукта. Бүгүн оннук, бүгүн бийбилер бетинен тыкайстыбатын өттүнөн бу улуктоо уран тагарачыларга анал проекттер программалар баалар. Онуттун кепсиектери. Онна жетерим курдук холобору бу улуктоо уран тагарачы деген урбанеры бол батак манна үгүс проектный финансированиянын тугамыттары эме баалар. Онна бу государственный терилтелер эме кирерлер холобору. Ол курдук бийгинлерден үйрөнүп тустак бут той тахкенлер уруудур катымлели урулган терилтелер бийге ассоциациядар холобура якутская птицефабрика якутский хлебокомбинат эме баалар улган терилтелер баалар булга де дон бийги бу кыра терилтелер бетин холобура үйрөтөн такаян кепсетен билсен
улатан нарани хиахтах бит. Кистель бол батах олабра бу хака жона креативный бай. Мындыр. Мындыр толкуй, да, ону мын ханганы аянга. Хангана аян тутан хер. Ол курдук сылына айтын сүйстен тақсы барен дегене бар бола нехер бітсе. Бейе қавыт серен үрдінен. Аха, ол гынан баран кенелер біле анал көметі хуқ болан қалалылар. Шой ба айтык, мандыгы оңырар еппенден кехе, мен қолы бірі оны ағысылан рат түтігер еме, оны қағылауыт кехе боллам де. Оғынан баран хетен еқа, ұтан урбанет қағын бағарар, кене авантюрист, кене тоқтан да құттаммат, бейтігер еппетін еғыла үйренмек кехе боллағы де. Онтан кене қайдақ сайдара, ол бейге кенені төхе поддержкалыр бұдыттан, үйір бүтіттен олыс тұтылықтақ. Нехеленне дағаны? Это гадлото были, ну чалы рублем голосует тилдер, бэтта, олата букеги продукциятын, качествотын бигиги өйөн кенин талар боллах бутна, букеги хайдар боллаади. Олеген бигиги качествоны үрдетерге бу кратерилтелер битигер, онна грамотнайдык кайдах иннеки виттеки кемен кирерге бейбит консультативна юретевит колабра, бейбит опыта тастаган девит курдук, онна государство түттен маныққа ұлыған қас бейді біле қайысқаны тар ер анал программа бар болынады. Олеген етінен орғымен ұстықтар көрісті бет, бұл бұл дәйек сылға қолабыра Урбан министерствадың күтті бейі нағашы дүгілі елір өтте қанады. Аңа министр бұл Тимур Юрев шығанды кәлеғіттен әте чөйбайтік планамер набара тұрар. Онына қолабыра бұл эти консультативные инкомету хунаны иттің, эти неқа центр мой бизнес ден нәқпет. Он тұқа бұд бұл ұлыстары қаван үлілі олар үрігімді ағычығай. Он тағынан бігі бұл кәннеке ғылға бұл пандемия біп бүтін кәннеттен ұлыстарынан ғыджамы тәме үліні үтті бұд ол күрдік ғылабырам горны улугар, чорапчыга, вихаблюге, джамы турбань таркытта көрсөммет, тоқ баттастывыт, соглашение баттастывыт. Онна бу улустар главалары олору үйлері хүддәу чуя холабыра. Онна бейтнен ратуралар арас форумнарға ғатуртағыта жыганская, гартическая улуска кытта баран кәлбіп бет. Онна мейхі білен төхерсен кәлбіп. Онна бу болары турар кемінге холабыра бу нам улугар эми бигити яхтах бит, нам улугар билген эти улган форум болары турар, белемнен хаджалар бу улуктоң орун таарачын улуска үйүртүгүнөн. Бегас тачвитерер, алу. Ноштик кытым балса кетипти. Алу, истебит, дарова, ким деңине каттар эдиң? Бүлүгүм идире. Басқадан дұрғанай, Эдуардды біне ұлғанна қаладымдан ағады дейбім. Мақтанауын? Отын өте өзімілә әшкі бар, адамша әшкі не құмда арамын. Қаға үйті дәнесі, да? Аға, көмелі өктен қаға етті, өте көнінен? Ол бұлдағыны бұл әбіл үйе пілиялар ең үйтеттері үйлі өткен әтет өте. Бастықы бар құрылым. Әп, қалғы? Әп, ішкіт бапырған болдағына, мен болдағыны өлі қақтар үмбірлігіне кәләстеннен үйгіміне. Оны болдағыны үйна болдағының ағаш өй кәләсті бар, Маруса Дуади. Ол кәләстені дақай өйір ауыра күқтақ бұтты ұқты, оны қаджағары тоқы дүргіне біті болмады жа. Бағана біне кәді. Мақтал. Мақтал бұтыр өбіт ұлыс бұттан, мен бәйімін бағытлығы өтір өбітім. Дүлі күні әлер үбдәғіл бәғіме дұғыттырды ақпын. Ити кирбит айтыққа беге көмілектер ұттын байылы өттен кейінге өрсіліларға мағағын наға тебет, олғынан баран бұл пандемия ғана оны қаппып бұд. Оғынан баран инникетін бұй өхәбілі өбінгітті өлелер бұлан бар бұғы болдағы де. Оны бейгей бұ той артен, тойынан оңырыр, тойынан ехет оңырудын сағыламыд әмейде. Өхәбілі деке той қостоғының тематығыр әмей өлелек бітіп мағарабыд. Оны бұ үйкеғылағыда
отут кехине те тоюңру тугар мунья мутюреппит билигене те улустарнын учуталлар игини тишебет үле лигеддер колабра. Онуха биге хати ударство тенебил те разрешение түтүге экология түтүге теме тух кыргызстар оны рахаттар баалар олор окете хеммит билиген документтер битин бу чиңник оңордо буттаган этин өлүптин халыктак бут колабра. Олору той индустрия тегер ити кому хонруга он нулелих петин багарап колабра а ты куту генереден болбакка онтон икис вопрос карбалана ти келяски онрута детингди того бегите выбирай свой один проект тулелехбити ити федеральный проект болар манеха бу госдума депутаттара итинне бу санкциянан хеместен импортозамещение бу прохан кайдак беги Россия келлере биттен илжирити хи түмүгүнен итинник проект арыйбыттар онуха же инникитин Россия дүнен кас бидди фабрика сабот бейте күйүн түмөн кандай керек болуп регион бу туугары комплектующий материал Орда, Касбидира Сири Гионугар, Каннак Багар материалы. Бие голобра бо упаковка в прохудях у структурар. Ас упаковка та боллон. Каннак багарар бо белякату хакаду упаковка боллон. Огна барам бо тас, он на пластиком хуктар биги гибей вид региому тугар урух путун хеп тиханы вид хеп. Он ухавала на тюрютюнен бо хака херигер стекольный хобот бар. Бар эбит. Ол опытын туганан, некумахна надо было ладить колобра, он тон твои мебели как костонор, он обо улахан не дропользователер, батен кинелер бегиха кеме кюшкеме было на ретиньха, твои каттага ари уддюхтар колобра кемис коста навар, эти ник беги бар кюш петун тюменулилих тостахпад, эти курдук беги керама гранита да она урор кахтахпад строительные материалы бу хакахригер, он на бей битигерер бул бака дальний востоктан хагаланы никитин хайнах бат нарсиены даганы качер кыхтах боллах бити он на билгинге кемге тох бар улахан завод фабрика российской дар той дарын Донбасстан улан олар буттара билер ото Донбасска билген кайдах ситуация тим бары билебит олиген биги хакабыт сиригер бу улахан тон бластарга даганы мен эти хурктар хурген турабын эти теманы бигиманна чөй байды хайнар дахпытны ники кескеллах болу деген үлеместе да дахсыдыгар онна бу улукта бейни жаханыга даганы де Бихиха стачу тэрэ бур брастыгын. Алло. Алло. Алло, истэвит. Дарова, кем деньгэнэ хаттэр иддэн? Дарова, ларон. Мин куараттан элидэйм. Варвар Иванова деймэн. Истэннэн. Истэннэн андарктан алу. Эти ваша ассоциация тухунан хэмэсти бэдэм генератта. Оны хата тюгэнэн тухунан эйтэхтэн барабыр. Ассоциация киддэхтэнэ мэн самазанятэ болуқта сурдыйы кодэмэн бэрэгэн. Самозанятый г бевин оформляет данный сумбаров, но самозанятый болох по ним член на болох по ним студент, он на была на ханна тиемит диги регистрация на вот и он на мин ассоциация акидах по ним тох мяха привилегии ген бар была видим и тех сумбаров махтал. И только не на ничего и бывает и ген махтал. Бо ассоциация акириге устав потанан ассоциация предпринимателей ден. И организации сделаны в Якутии, но он был урбанит боларын надалах, самозанятый дарбеге каме баалар, ола тахим биркенлер бу урбан анжарктан арчан болдақтар ди. Ипы да болын, ооо самозанятый. Онтон бүгінгі күнге беге сети хибиттен, эти тух привилегиялах болады денге. Қас бидді ассоциация кирбітчілін сертификатылар, онна сделана в Якутии ден товарный знакылар. Онна бу Колобракин яка кыргызстарыс күр боллактарны биги уполномоченный бытын черес, онна урбан министерствотын черес, онна бу правительствага илтимеңге таксамыт ити бу простары бу гарарга кыгыллабыт ди. Ити частным образом,
Онна бу колобра сертификатын тутаһыджан кини улахан гоза купкага кыттарыгар биһиги то преференциялары турорса бут колобра бүгүн күнгө кружной администрация бут итинне сөбүлөгөн колобра эти привилегиялары туганаллар олата икки хүз сүрбө хүз оны түрдүн түрдү соконго колобра ким чепчекеген алак ол кыйырды эти биһиге хүрдө улахан кыргыздар үөскетер Ага, дагы рахан этинне кыйырга. Ондон беги бебит регион мотугар анал программа кирен, онны те хокон билеген тупсарлын оңру тур гозду магаюха Москвага ме ити бу про ичирде хаджалдар гозду мага беги те тох бутнан. Итик бутнан, инеганан хетелерге ме көмө бар болгонсу. Билген беги кылгыз билдириге реклама барып отон салгыкпыт. Эге ага сепирге тетим чаан истегет уганна көрөгөт бүгүнгө мыйын 11 күнө чаппер биги студио бытыгар бу сахабыт сирге бейон орон таарыны сайыннары буэге бар кыалгалар ситилер буланна тустарынан кепсете олоробут Ольга Григорьевна дети Хокоридан испытанды. Успитава тақпын әте. Қайттақ бұл ассоциация келім. Ити хоконнар тұстарын әппетімді. Хабаланы бігеге хақабыт сірегер бұл қолы бірақ осколаларға да болдын. Хоконнар қарғыстары мәйдер өскетелер дейтімді. Той тақы ғына бұд ұрған бала бігені. Бойлақты есусловияға. Оны хамай чепчекені талықтақын хоконунан. Хоконнан хамай тохтен ага онтон биги үйнөр көлөнө олор бутун бу качтолак бебит эппетинен үппүтүнөн балык бутунан хатыктак биттен би турурса бут онуга бу тох улары хоконга кирен нада бегат региондор бегат регионго тугар улуктоңрун тахарачылар гытын талың ден хеп онны булана биги республика бутагар свободная экономическая зона ден эти турурсар вопрос бут кийдеганы колобрати гдан бас регионы гарите Кировской ондукка кидделер уже Россия колобра онто беги логистика бы транспортная схема бы арктика бы тулустара онда бы то есть условияга кыгымыт кайдактак курдук ухуной онога беги үлелер битер производство не үлелергер оно налоговый преференциялар бар болуктак тор чогора беги бу экономической өттүнөн нормальный тагым үлелер кыктак бүтсеп онога бу ассоциация бар бар жомот эме бие барып тигер күйүш көмө үй бүл тирек болгондор бу үлүлүгүдөр боллак бетти хүрдө активный жоннор позициялар уну турбаниттен тем более бетин биринин оор бут бетин оорун тахарар ки кине күннете биле тынак болот тирге үлүлүгүмдү кечер ки боллага ди окон ите марын ипитеди ассоциация кирергер канна тиен онога те улускалар арбалахатна эгибе аткас бидди улускутугар центр мой бизнес тем бар филиаллары онога рентиенгит консультацияланыт урбанит болохотунсеп онна бетер улсок боллагына налоговый кетиенгит билсеңит бу мен урбанит болабын ден холобра заявление берек катынсеп холобра онна б .b.14 руден сайт какие-то катне идти вопрос только дагальпек коруюлык тене темете. А мне мене урбанит она сделана в Якутии ден тох бубаклади. Онгорон тахар полон надат. Бегим беги хоюк бүтүнин онна агар эдер бага урбаниттар бо тох бытовой химия онгорон тахарлар. Шампунь, кондиционер Аны бұл жені растыры, мематери туық білі оңырын тағарылары. Әдер бағай кіргіттар бұд, бейкенлер, бейчелендер бітеме болалылар. Онын итіндік тақсаныр арханға бірендерге өйбіл бар болық тақтен бейон өлілей біт. Бейхаде бұл бүгін ассоциация челендер кілен олыр олыр. Юлиан Васильевич Барашков, онна Мариса Дмитриевна Кононова. Де еге, еге бұл ассоциацияға барғыт туғы туғалыр, оны бәғыт жарқыттығынан көпсе қыты кем қалыр, Мариса? Өте күнінен күнді телевизоры, радионы істәчілі, сақам жанныра. Манна бұл студия ұңыр бұқытығарын бұқаға мақтына бұн.
Бо ассоциация сделана в Якутии, биги был гыттан кирбиппит, член бы гыттан. Улаханлык мақтаным это, тоғы етер бұлағына бұманлык түнсі, бигиға хаяндағына нада. Биги бәбіт, илі бітінен, атақпытынан, төбі бітінен, үлелен, оңырын, тахаран, жонғы сәргаға, тухалақ, маллары, саллары, сәкеддері, қолуыры биги от чайдері оңырын тахара бұт. Самай бо сақабыт серен сайдыдығыр төгі күйіс болар, түмсі болар де тақпына сыспатым болу. Олахан мақталбын тереддімін Ольга Григорьевнаға. Бо қаста сылым әдже әлбәқ урбаникі көмілігін күйіс берен, арас сүбе ама болан документтері еңкітті сүбәсті қолуыры бюрократия деу күрдікті қолуыры. Саңа сағалы жандырғы мен ағы рақаттардақ болар. Олан үкі қолуыры бұ ассоциация түгі күс болан көмілігін өйен, ұбан, сырдық үрдік үктелерге тақарға көмілігір күқтақ, күстақ. Өсі дағаны сайды бұд әнекі бітегер бар. Білден тұрар ұттан бұл импортозамешенияға кейсен күстәқті өлілі қанада қасбеді кеге урбанет болар қықтақ тиханы бұн. Білеген бұл ғарахан кәміне қарды оңырор кәмкәлі детақпіне сыспаппын. Оның кем оңырон тахарын бұл жонғы сәрға көмілігін бағарарды урбанет болан дойду сайды тігір әбі күйіс болуын бағарар кеге, қағам бағара сағылын сөп, олыны бұл ассоциация сделаны в Якутии, көмілігіргі бәлім, кейрен ден ұңырабын, урбаниттары саңа да сағылыр болуын, ұрыққаттан дүлелер болуын, әйтіне кәтәлілер, көмілігіктері ден. Әп, Юлиан Василийш. Әйтекін болықтың, сақам сенің ұлықтақтыра. Аттан мен бәйім тәрілттер тұрған көрсел бейгі спок тирақ тәрілтті кітін чалталттан бөлі дейбіт. Бейгі тәрілтті біт ұтығы қайыз тұрдың продукция тұңарын тағынан жарттанар. Бейгі вастымның бейте дикарос дикарогын жарттанар. Ол бар үйне сиропы ұңарын тағырып тұр. Бұл ассоциация дезделіне Якутийден бұл қарамаңнай арылдығыттан бұл әкебе пет, кенде членнері бұл бұл пұт. Оның атын бұл күмбіңге дере ұға бәбәбдің үлілі әджі бұт. Бәбәбдің қаджы қайыл бәк күйіс көме, өйе бүл, сүбе берілдер. Ол күрдің арас бұл дойдыларға табы ұстапқаларға күтті әджі бұт, күтті докторға күттабыт бару под одним брендом сделаны в Якутии ден. Оннук бұл сделаны в Якутии ден бренд кәнекі бірем аджақай кәне әті, аджақай білден егер болы, кеге барты білер, кеге барты сергер. Атыным дойдылары олық доктор бары сделаны в Якутии ден табары олыс сәңәр әлдер, олыс бәлірәсті ұлдықтарын, ұлдықтарын барылдар, бәлірге тұғынықтарын барылдар ден. Осының бейгі бұл сақауыт серен оңырын тағары продукциятын жонар сөбілілерден бұл мен тұс бәйім олысты үйері бін дағыны, кен тұтта бін дағыны. Онында бұл урбанитта бары бәй-бәйбетен бүйік жегілге керген күлдің сөбілігін, бәй-бәйбетен көмілігін ғыджа бұл олыс үшіге үйірілік. Хем бір өтіргілі бұдқы жықты импортозамешенеден бар болақтақ. Құрылтын тағары тұрғақтақ бұд. Ол күдің бұл бейхіңі бұл ұрбайынтарғы бұл центр поддержқы предпринимательствада олыс көмілігер. Бұд министерствады, қайсады министерствады мен олыс көмілігер. Күйіс көбе өйбіл болалар. Ол күдің тұны мен салғызытын әме ендік арғайды кәтәңге дейі күдің үйлеудің оңыры тұрғақ бұд. Ол күдің бары бейге бұл сделан Якутии подъедінен брендом бары үстіңдікі сетімге үдікі үтіп шалғатық қық бүттен олыз күйісті қарелі әқпін. Бейгі істі әчіп етер ең? Анна ұшқынтырдың бағыз күті. Алло, істі әбет? О, түйекінінен. Түйекінінен? Түйекінінен. Түйекінінен. Бұл ассоциацияға қас састарыттан, оны сасқа қатшақтақ тұйен бастығы бапыр оғы.
Итим болмағына, еда, омуқтар, сүрдіақтар, өзбектар еге, оңырғымыра. Бізге көпшейіні оңырар болмы бұтты өзе. Көпшейінтен таңыра ұғытын көрдің ұрас ұғыны ехебеткен, дұрғабайтын тұстары бұтын дейділер. Ол тәхі көрдіп тағай. Неғанна, мен бім болу да, сақалар түрікті білттен әнті отынан жарыттан абыт. Оны әне қайда бұл ақты тұтағыт. Бізге қатаран бері бітті әбеті тағы олы, қамуян баран тұттыра бітті мақтау. Жері, бастыра тұрғы. Састырды. Үтігіне чөбәу ейтіктар. Сас патыгар боллағына де урбанит боларға оғы 14 сағыттан паспортлы да урбанит болуынша, бола да совершенно летний ден болар боллағы де. Қатчақ ұттын ол документнәк боллағына тоқты бия қатчақ суық. Икегінен де әмтәу ұттыр темаларығар боллағына түгі етекпен бағар бұтым. Қолабырат бұл терек та болуын, әбе мая чәйдері да болуын, қолабыра будикарос болыр. Будикарос хокон бұғытынан тұққаты тұққа айстуатын министерстві деген программа тұғардағыны, бұл урбан министерстві программа тұғардағыны оға біт. Беге ити декоростар бұтын чөй баға еме дүкімен оңырымыт бұ өйбіліғ боларын нада тігер, той таққа бұ хүрдәғ иннеке бітігер білі тұғық болар. Кескерләғ жылы. Тоғы де таққа беге бұ қылғас сайымы тігер түрген бағайтық сетен тұрар отмас, тем болы кеніне білі күнінен қомиялар де, кені күнінен сетер. Онықтар қомиян переработкалыр, завод, әбетер бұл производственный цехтар, қас ұлу сайыды бар бұл ұқтарын сөп. Оныға бұл главалар, бұл бағылықтар, хеті теманы өйден, етіне қа, бұл ғаңатар еңігер урбаниттарға көмек үйіс тағаны болан қолыбыра ұзбыт бұл пұрғығыр үлеліқтерін нады. Білеген патриотическай ете шәрштетінен қолыбыра оғыларға үлелілерін ұрыққу беге күрдік, беге тұлы бұқталан ұттуан кәлліқ бітті. Қырғы жамы тол күрдік білеген көңіл бірілінне, ете шәрштетінен анал программалары тол күйдан государственный өй білі ұланнар, оны көбі түсі өй білілі қүсі. Оны білсәңет ете тематығыр үлеләңденің ғырыметі. Онына ете бір бұл проғаден тұғатеді. Тойоңы ғуту, өзбектар, атономықтар хүбдеған бігерділер, отты бігі қайдақ баты дейін. Ити тематы керетеп, петім күрдік көмілік, қолыбыра той арта болын, атындағаны терілттелер. Чөй байдық тойу ғаранлар ихетен ғорыр болылар. Бігеге аңарда сүзгәнчарны күрік бұтығар, әргетен тағаранлар анал көфшиннары, чоронныру, чөй байды әргетен тағарылар, онына тұғықты білі ағаяған бұғытының сұйық бұт қыра болынаға де. Оның иннекетін хайдар бұты көреті той промышленный масштабынан қомылылары әветер қостонары бұйыққа қарқыстақ болынаға де. Бар тойынан бұйығы үрдәу жөдден ғырыр болды бұт. Оныға үйірек бүтін ехен әдер ғолыр наға жөдік сұстан етінде өлейлер, хөбіләнлер ісірақтарынан. Онна коллаборатив Василий Николаевич Таграф институтка учёный быт бу той ике уну кутан каалларын кебистекка он кабытасыныгер чөй байдык зарядтанан эмтенен он нен эмтенеллер даганы дени кан баттагыныга аргенден кенети чөй байдык итини үйрөтөр да кастыр онун инникетин ити кескиллер ами чөй байдылы болотун бу тақсан әрер тәрілтелер ете оғылыру үйретеге оны ұхуюға үші болғамтыны ұрғытілер. Атын бұл оту декоростарыңын қомиырға тұтарға әңін үнді тұқ үрдебілдер балылар, үлелер тәрілтелер қайдақ қомиыға дай? Беге олдағына бұйыл сайыңыға нәлендеттен от тұтабыт. Білден тұрар қас беде от анал қомылылар кәмнәқ болыр, күнінен қаландарың ұғылдан тұрар. Жыл кәметтен көрен оттан әрдекілер дұ, қойыт болыр дұ,
койут келерду эми онтон тутулуктах каратык сагария нинин улария нин беренсе ону биги хомыя жондору кытта сибайскы улрамы партын көннөрөн каян кепсен беребит онотон катарам баран күн кандыгары кемигер ми хассыдды хомулларды нин кайылды ту бир үксүн хассыдды түзгөр хомуллар ордук то айтер бул сик көпүтүн кенне билден турур. Оны мия қолыбыра жылыттан, кәміттен, қанлығы еттен әме тұтылықтақ. Оны ұлыстырынан әме арақса, сиренен отынан әме арақса. Онын отын әтеметі беге қаппытынан тұтабыд қолыбыра кейленнен. Күлік ерге қатарылылар. Күлік серге әбәтер құсырақ. Қолыбыра селес мұтық болағына күнне асырге ме қатын сөп. Оны мен бардын ыян кәрден беребит, барды рекомендациянан. Сәп, бұл білдерге дере бір минутта қалды деген бір режиссер бұд. Әтер дере бұл беребит халғытығар үші қанық өбірғу тарихын барады. Отын әтергедлі сомық ұлы хор кем келілі. Оны улустарга биги көрөр биги көрөтчүлөр битигер эмне тухайын мен этемете каннык багар кыргызстартан чагай бакка инне биттеки бу сөйү көрүүтө да болдун бал багыңы хута даганы биер кескиллер жилет бал баг паттан бияраз огурдулар оңорордут хүрдөк кескиллер этине би үлеттен куттанан турбакка бит фасовкалан экспорт барын өйдөн турамыт, оны бейбит, бастатан туран бейбитін қачын ықтақ біттен өйдөн турамыт. Иннекетін бірге тәңі өлілік қадемінің ұрамыт. Білің бейге құлғас рекламаға бару, ол кәнттен бейбітін салғақ. Эге тетем чахан истегай туанна көрігіт, бүгін ғамын 11-іс күні чәппер, бейге сақабыт сергер бейен орын тағары, кылгаларын, ситихилерин, буланнарын туунан кепсет олору туунна халгы бу бүтэхик түхүмөк битигер беги студиотер кийде сака төрөт Остол оюнларын федерациянын толуучу директору Анжела Тимофеевна Андросова, Анжела Тимофеевна. Тегүнүнөн беги бу сөйлөн алып бут Ольга Григорьева Сакыр Республикатынын Остол оюнларын федерациянын президенти болор. Анан бу толуучу директору беги студиотер ыңырдыбыт. Де бу остолонюларын кепсетиях иннине бир эме сонун мутун кепсиях кайм бу ый сүйдбе иккис күнгө нюколунга эге шей терен Белемдер. Доктордан беге истечилер кесең. Беге хакалар бир наа шуй күннәк бит сайын келитеден. Оноха бу ымын хүрбекке күне хакага барбытыгар туйту брахник бит болар бобу. Тыйыс кыхмытын ахаммыт этенге көкке күтенеммит келбит бу брахник бит нюколун. Оноха бу көмүлөктер бу күнү мүччү туппакка бит сакалар бутын барытын түмер сакахан алактарын бардын билетер гыдлы санаабытын саяр күммүт хакалы онока хайылыкка таксыгыннене бу күн биги хакабыт серин онда корак колор жомутун кытсыга бу тох сергелях оттара деген культурный центрга улахан сайын келитеден терехин терияр олоробут онока бу сделано в Якутии ассоциация в этиме кытылактары бары кытты хаммыт улахан ярмарка тәриеммет, жомотор серге битигер бүгін биеге түгі тиспіп бітейін, қанық бұ олықтың орын тағарачы продукцияты бар бол бұтын көрдірі. Оны бұ алтан артен бұ алтантан оңғылы бұт кергелері презентациялағын әме болуға. Оны бүгін күнге бұ арас мода индустрия тігір қайдақ таңа ғысабы биеге тіге бітей бүгін күнге ол дефилета. Туғай етіқі бұ ұғақ кәлетін ғаны мейхүрдеғын тірейхіне болуға. Сақалы таңа ғы жеп олаған подиумға көрдерін. Оны ұрығыттар бұ царын болуын, қомыз лыңқыртыға болуын, жабары келендер бейтіні чөй байдық. Доғыттар бұт өйенлер бұ хүрбек кеске болар тірәхеметін найын тірейіне дегі тұқ біттенеріне бет. Оны келін сылжың ұлжыттан дейін ұрымыды. Кейі 5 жастан күтсіға билеті білеген Олонқо театрын ехінен тархана турар, атланар, онон келеңіт күттің.
Вот, он оттон... А ты куту бар болад дон? А ты куту бар болар. Олохто бейне орон тарачил. Олохто бейне орон тарачил. Береметин барсы хэп петин болону біле. Билсеқ хэп. Билерилерден билсеқ хэп болуа. Үмейн сүрбек кискөне нюк олуңа. Я бу эн саха республикатын саха стулы он юлан федерациятын президенті болаған. Я бүгін бейгі студия бұтығар... Бу федерация толрочу директор Анжела Тимофеевна Андросова Каленлороде Анжела Тимофеевна. Бу федерация вот тут целый тухары үлелерін. Та Анжела Тимофеевна эрдеттен, мен келе минеттен еме үзәлбе үлені үлелен энтузиаст бұйтынын үлелен келеғаде. Онта мен түрдіс сылым сылбын салайыбын, онан бу федерация бұт, бүгін күнге республикаға хүрдәг, әлбәг ұлуғу таян, онна күннеде бұл спортивный көрің бұғытынан үлетені тар, оны ұлтығынан бұл Анжела Тимофеевна ған жөйді кәфесе еді. Анжела Тимофеевна. Сөтігіл үті күнінен республика бұл талақты ақтыра. Беге тобу федерация бұл общественный тәрілті болар. Бұл тәрілтіға кім бағалақ кәлін бейқіл өлесі? Бағалақ тен, кімді кімеді соғын алын өлеліппет. Олата бұл әйгені сөбілір, таптыр, бұл жарғы, да бұл көріңінен жарғыттанар. Оның жондар кәлін түмсен өлелі бит бұл федерацияға. Ол күдік бұл федерацияны бұл ұтытсыл болды деді бұлырын бұл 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 бүгін әңгірлі иджарттық бітті. Оны бігі салғатшылар бұл әңгірлі тарқата әжі бұд. Оты бұл бігі федерация бұд. Хамы сұл бұд сұрып біттен бұдтын өбігеттен өбігеға кәлбет көліңеттен көліңеға дейін. Иджі кәлбет ойнуларын чинчиген, сөргүтен тарқатар сұллақ сұрыптақ бұдтыла дейін. Олен өлі біт тұруға қайсықата бартандыққа. Білім бігі үз қайсықаның өлі бітсен, қалу бұрын масса басқа дейін. Спортивный ден, он адаптивный ден. А то беги была на Ольга Григорьевна бегать, когда ничего он тох сылах тен келен лили хитчер. Беги Ольга Григорьевна уже усыл турген байвала бите бите уже усыл бидна када халдым уже. Но но уже усыл алтан лили хитчер, вот он на сюда гентрихни дик, бо усыл бидна ка халдым тоже турген Ольга Григорьевна олох сюда Жоқ жақабы. Вот көрдік. Бияқа кейірін олық. Мұрысты хасадаттан кей әңгірлі біле бейіме бәрі өлі ләк болық бітті. Оны бұл обществеуіне өлі әметті хорығыр. Қырдық мәхеді әк болар дейбіт тағаны ғынан бұрын зұты интересіне бағай. Кейі кәлі тұрар. Олғы оны көрдік. Григорымына интересті әк бәді бейіне өлілеттер. Бұл тәрілді сүрдіғақ әлбәқ біт, Ольга Григорьевна бері болбатақ біт, білін республикаға барда қабатынанланда қабәді үс аңартығыншы кейі жарықтанар. Қыры ұқытыттан аға астағы жанғыр көрділі. Бұл жанғыры көтір бейлелі біт. Арық жеке бұтаны кейтті де. Тәнті ұстуылы нютерді күріқті хилерің тәрияғат. Тәрия. Барда күріқті хилері тәрия бейт. Күн хасын бетірен бет мастер класстарды тәрия бейт. Оттан ағатын оны бұл бүгінгі эфирінен тұғанын тұғасын қыджағыстар бұдығар, ветеранлар бұдығар республиканская күріқті хи болатар. Бірвіе онлайн, онына очына, очына болар. Онына, білі, анара сол бұтса болақ болан, олар жонлар бұд онлайн ойнылар еме, оны тағанын маңына бар. Әтергалы бұға фирге көрін тұрын. Оның қабатынларын бастық кетінек ұлыған спартакиада болар. Оны студенттер бұтасыны сұпуға ойнып. Оны үсі бір жүгей соны мүттен ол студенттерге болар еме, бір бұй ұлыған бұл бәйті заявқынан көрдіққа сүз тұғыған студент. Қыттары қыджар сасын қолы бұра. Оның хасын бейқа әме бір оқан түбіктәк көн болықтақ. Тұмын ұстуылы нютын табилен тұрыр оғы қырады ғыттен. Сөйірі қанады ұлайды. Оғыны қырады әтті ұйығы итіннәңін. Ұғыянларға. Ұсқулыға әйін тарқатырға. Ұты бұйыл наға жөйті бейге тұғық бұт өрі
бит министерство та улананнар бигетивитен улнан эти төрөт оньюлар келердилер онуха остол оньюда мекитте оскола программа тагер биги хама я тонур туркаттан ыраканан ыраганаганан остан келбит биле санабыт урба бу ерек министерстводан кетте мевлеле хамме эти кирбите хүдде ошуге то это ха бу мелкой моторика воллун аны агамсастак чонго реабилитациялан аларга ми хүдде алга билер аны бир ше бай Оно мун ке все мета хотурта ата бу гемуин хагаланыта поле чудес тенонюга оньянкелле он анонс куртуге темете Леонид Якубович дельбехамска хамлыкка оньяттым белехтедим оно чой байты оньята кынан баран каппата огнан баран бу хакалар ке буманны оньню бары биттен токенеме билер боллага ди итинне биги Пропаганда вот он на хатар была, я каннати дивит таны, все пяти рук то хеджем мы джакам скал, там кабал, там кирем бардах потно, о, я бы знаю, что они улага викит, бу хатару то ата бурять я гамити, я на нью турбии, я на бу унго на нью вот тендере меньше, эти не тахсар были дипломатия узкие, а там тас дойду на кте меньше, бай олох сыгенна ген олох то хонга те мирде анка мили хоревти. Бирка стачителир, научник тарбит кетилида. Алло. Алло. Алло, Стевит. Ага, вопросы идут к хенде. Где ты? Утюгнене. Ага, утюгнене. Нахочу, бобири туралеви, була туралеви, то короста нереви. Накидем меня, но эти тухтины тарагана вон. Бобри борстой, телетели имбалар баста. Организации, предприятия, нин. Хотя кенерге туары чуй баямити, не кюре хорбуки, нахочу була это дяхану. Как предложение, были туры спартакиада, реимбулация, отдельной настольной онюларга, эти хахалыки, энергия, орбуки, иначе и будут. Эти ляхты, вон на баргатан, если это бюльбо, Николан, Кюнянин, Игорин, Анетитик, Истинник, Гарделибин, Ольга Григорьевна, на Гавлюбе, Тапти, Гаражуэ, Тахта. Махтал, Мария Джойбай Тигер. Видите, не мне, Улеверона, Когда ты вот сразу Ольга Лин бегала с этого, бо именно Ольга мен тоқ ретін сөйлеп едім, бо тәрілтілерге қадар дейші. Тәрілтілер ме үлелек болғанлар біремелері хуақ дейші. Яқы кәлендер кімді жарықтының бағыптан дейін кәл бәтшілер болады. Ол ең бе тәрілтілерінден барыққа дейін, спартакияды көрді оңыруққа дейін. Бейді ұлқын бағыты көсі проект қалаға. Бұрағылатын, туын қаян бір тәрілтілер бәлері жарықтының. Бастан құртаналар еді, наға олық профессионалыны ойнаталылар бейгенде ол ең бе сатабап біттен. Ол бе именно тәрілтілерге дейін бұл қайтақ сағалыққа хөбейт қыраттан сағалан, оны күріқтіхи, бәлерін дәстелер ойнат. Кане мандык анал родионнор баллады урбаниттар. Туры хим бестандар кин куда. Ага, эти тема тагар темете. Эми олуктан гөрө тахарачылар. Аннык. Эти така канна дагана атын серге биге тини хакастык бытын ниге багар бапыт бибе эби жом мутулулях болуктарын багарабыт. Стандарттар баллар. О стандарттар би федерация бытыттан ылаңыт. Август 9-14 2, 7, 335, это мен нюмерим. Анжела кейнен білген бұл на память хатаны пеппен білген эти бәйім кеменетті мүксамын. Эти не запрос түрдәқытны бейі стандарттар ғытық бұтын сөп, онына лұқтан ғырын тағарачылар қабылығы қамысқаны стандартынан ғырын көден ұңырабын. То еді қайты негі ұрқаны бет станок под оно кейін надо бетсе. Білген бейіға шөй бағайтығы Егор Николаевич Петров оңырор, кенеға бейістеңнек мақтана бұд, оны бұ келер көлініне мей өретер, оны тоққа қаңыластан кем үшой байдык мей оңырор, Спиридонович Шишиген. Иті кенелері тек өмілікке қаландар мей тұттараллар, көмілікке даған атылы бұд, оны бұдон кенегер мей атылылар. Бейі бүгінгі күнге үрде ғылақан
тохтах багханалах бит бу кабылык камыс кекине арылыган багарып онуга бий бебит желе готта оргайда болуп бутун багарып бит өтөккө оньюр оньюм багалах ке хүрдегел бек ото бу модон спорт сага национальный төрөт спорттун кине олобра биен оголор бутун жаркты бит Надежда Николаевна Белолюбская Елен сагалан үрөтөр оголору ким багалах борбос кожарыктан ал хүрдегел чүгөй онтон Улахан жону жарактыр бытыгар бихияка итинник кийнемит колубры хиддах бетебите болу чуй бай болу дедемин сана бағана бұт нетекпін бағарабын онна колубра профсоюзтар терілті профсоюзтары жонгутын сергеатын сара таргытыгар саднеланларын терергетігер бұ биге судьялар бұтын еме ыңырангыты теонию тоқытын феб қандың бағар хывай баға да болуын терехендерге да болуын колубра оньюргі хүддах зарелишіне чуй бағай болар Ойнунду курдук бие то пропагандалы хиджер боллак бит. Бие крахиджан оскула хиджан оттон фартук пучи бир камскалах болач бит. Он оттон перемена и он ёчу бит. Ото бу биеге федерация бо этте бите массава хулаханды көрөп он таны то спортивный була же кини бу 2014 жылдагы спорт быгытнан көрүн быгытнан билдер олен спортивный бете нормативтарда правилаларда олен оно таганан че бу календар мен спорт календарны планын егерке бит алтта көрөктеги каянда аны сылга болар ол онда календар же бу спортивный разрядтарын нормативтарын көмүскөлдөр мен барыта биекке чөдөн үс мастер спорт так оно таганан же бу сахада спорт жен ветеранна бутар Тогда мы кидбите он и кид. Минутанара бирема халла же ольга григорьевна бахана этим. Хеп, он отон этим это би федерация вот был рынгленен бастын республика федерация это сахада спортами бастын федерация то он оню вот он еще и байтек то там мыт эми салгай нарыган олохто гонорон тахарачыны өйүгүн он отон бары бирге болгон дем мен гарабын самоголохогон сакабыт сирасайдарыгар кыганыган ден Манан тетим чага бири түмүктенер студияга режиссердар Марина Вгородова Николай Слепцов бастыгынын онна микрофон редактор Эдуард Трудых үлелетибит этенге болуң эфирге көрсө кадири. Көрсө кадири.